يجادل في الفتن ما ظهر منها وما بطن وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد وأن الله يدب بنا وبالمسلمين بجميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى بخير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين وداخل الذاكرين رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. فصل في آداب ما بعد طلوع الشمس إلى الزوال. Artinya ini suatu pasal pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Nah, itu adab setengah hari ya kan? Gelincir matahari itu ya zuhur. Adabnya apa-apa? Mulai subuh nih lah, sudah kita membicarakan subuh. Ada ini mulai terbit matahari pulang. Alhamdulillah wa syukurillah, selalu kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala. Berkat taufik hidayah dan inayahnya kita dapat kembali berkumpul bersama-sama bersalaturahim. Alhamdulillah kita kawal lagi meneruskan pengajian kita. Syukur alhamdulillah. Telah berkata sepengarang kitab Faslun fi adabi ma ba'da tulu'i syamsi ila zawali. Ini suatu pasal pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Nah, jadi kita alhamdulillah wa syukrillah itu masuk pelajaran adab siang kita menjelang siang ya kan. Dan dirsidinilah apabila terbit matahari sekira-kira segala, nah ya kan, maka hendaklah engkau jasidin sembahyang 2 rakaat. Dinamai akan dia sembahyang sunat isyraq. Sunat isyraq. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalal fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullah ila tulu'i syamsi lam shalla rak'atain ya lain lamma summa shalla rak'ataini kanat lahu ka'ajrin hajjatin wa umratin tammatin rawahu Tirmidzi. Ya Rasulullah, barang siapa sembahyang subuh serta berjamaah kemudian maka duduk ia mengucap zikrullah, nah ya kan, berzikir kalau kita berwirid lah, hingga datang kepada terbit matahari. Nah, terbit matahari. Kemudian maka sembahyang ia 2 rakaat. Niscaya adalah dianugerahi pahalanya baginya orang yang mengerjakan tadi seperti pahala haji dan umrah. Nah, ini hebatnya lah umat Nabi Muhammad inilah. Apa pahalanya umrah haji tadi? Dengan sempurnanya, ya Nabi, dengan sempurnanya.
jadi kita lamun kawa ma'amalakan sembahyang berjamaah subuh, lalu kita berwirid, lalu kita sampai jam waktu itu jam 6 lewat 5 itu waktu. Nah, anggaplah setengah 7 wit lah. Ya kalah. Kurang lebih. Dan itu kita berdiri ya. Sembahyang sunat isyraq. Nah, ini diberikan pahala haji lawan umrah. Nah, cocok aja para nabi Allah bahari itu hendak menjadi umat seperti kita. Jadi kita ini mudahan kawa mensyukurinya aja lagi lah. Nah, mudahan kita ditolongi Tuhan kawa mengamalkan ini. Artinya sembahyang subuh berjamaah, imbai itu berwirid, imbai itu sampai, tapi berwirid itu rajin kebiasaan belum isyraq lagi, seperempat jam lagi kurang lebih dah. Nah, tambahi wiridan yang lain, ya Allah. Nah, ratib atas, ratib adat, ya Allah. Imbai itu yasin, tabarak, wakatil kan. Nah, sampai dah. Nah, zikir yang lain nggak ada sudah itu. Lalu sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Nah, kita diberi pahala yaitu haji umrah. Ada gampangan. Padahal kita kada pernah mengerjakan haji. Tapi pahalanya ini dapat. Lalu kita di hari kiamat orang berbagi pahala haji kita dapat. Kita umpat juga. Nah, orang berbagi pahala umrah kita umpat juga. Maka punya tiap hari menggawi banyak banget pahalanya itulah. Mudahan kawan kita menggawi lah. Amin Allahumma amin. Tapi ingatakan tadi sembahyang subuhnya berjamaah. Nah, ini kita. Dan sayugianya Jasidin, jangan engkau tinggalkan sembahyang subuh serta berjamaah. Nah, jadi suruhan Sidin, janganlah kita meninggalkan sembahyang subuh berjamaah. Sebab larang bana Tuhan maharagainya itu. Dan sekurang-kurang berjamaah itu 2 orang. Nah iya, punya kita ada laki-laki jadi imam, iya kah? Punya ada anak, misalnya anak jadi imam. Namun kadada ya nang kelanggaran lebih baik lagi. Ke masjid lebih baik lagi. Nah, jadi sekurang-kurang berjamaah Jasidin 2 ikung orang, imam seikung dan makmum seikung. Nah ya kan. Dan jikalau dengan istrinya sekalipun, nah, bisa juga lawan bini tadi. Karena jar menghasilkan pahala jamaah itu. Nah, jadi kita bagamat melatih ini. Bakasnya kada bisa berjamaah bagamat tadi bang. Ya nang rajin ke masjid misalnya. Itu ada lagi misalnya, nah laki belajar pulang jadi imam. Menyaka datang ke masjid. Pokoknya asal berjamaah. Yang itu berwirid, yang itu sembahyang sunat isyraq. Pada gampangan lah pahalanya ini nah Tuhan banyak memberi. Ini ada. Pada sunat aja ya kalau sunat aja. Nah wajib subuhnya tuh. Nah, tapi pahalanya yang sangat luar biasa. Tapi bila kita sudah mengerjakan itu, berarti sudah beradab. Adab ini lebih tinggi daripada segala-galanya. Ilmu di bawah. Dan adab. Dan hanya kita paham lah. Kayak sembahyang adab berjamaah. Dia ngelarang harganya ngalih juga panggil. Dan Sayyidin sayugianya bahasa kita tuh semestinya jangan engkau tinggalkan sembahyang 2 rakaat sunat isyraq itu. Dan jangan lalu Sayyidin ditinggalkan. Dan jadi kita bagamat melatih bakasnya kada pernah sembahyang bagamat teh. Bagamat sembahyang wayah-wayah tawa wayah-wayah kada. Ini kita orang yang belum pasih lagi. Nah, kena mudah-mudahan kita selalu kawalah mengerjakannya. Amin. Allahumma amin. Lalu kita dilajari Sidin pulang sembahyang isyraq itu kayak apa? Nah, ini nih. Dan inilah Sidin niat sembahyang isyraq. Nah,
usalli sunatal isyraq raka'ataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Itu lafaz niatnya. Dan di dalam Allahu akbar niat di situ ada aku sembahyang, ya kan? Aku sembahyangkan sunat isyraq 2 rakaat lillahi ta'ala. Allahu akbar, ya kan? Jadi di dalam Allahu akbarnya itu aku sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Karena Allah paham ya, kalau yang mana kada hafal nih kita kan bahasa Arabnya nih, lafaznya nih, barang di dalam Allahu Akbar aku sembahyang sunat isyraq 2 rakaat. Nah ya, hafallah isyraq itu sin ganal aja orang bahari itu bertidak 3 nang barijing. Jadi isyraq bahasa kitanya menjadi kan artinya terbit matahari lah isyraq kita. Jadi usalli sunatul isyraq raka'ataini lillahi ta'ala. Maka jasidin ayatnya baca olehmu kemudian daripada suratul Fatihah. Sama aja nang sembahyang sunat biasa. Pada rakaat nang pertama ayatnya jasidin qul ya ayyuhal kafirun. Ya kan? Hafal lagi ini sebenarnya lah. Pada hafal guru aja Fatihah apa qul Allah aja hafal lah barang aja bagi 2 kan. Artinya qul Allah aja. Tapi ini jar Nabi qul ya ayyuhal kafirun. Dan pada rakaat yang kedua kemudian daripada suratul Fatihah baca jasidin qul huwallahu ahad. Ya kan? Hafal aja kira-kira lah. Menggawinya benar lagi kita bagamat berarti barang seumur hidup sekali barangnya. Jangan 2 kada kita. Apalagi kita harus menerus alhamdulillah. Untung mereka. Untung. Belajar ngarannya sudah dah. Paling praktiknya benar lagi. Nah, lalu bagaimana kita melatih ini? Imbah itu salam kalau dah imbah salam kemudian daripada memberi salam jasidin maka baca olehmu doa ini. Disuruh berdoa. Imbah tuntung sembahyang tadi, sembahyang sunat isyraq. Apa doanya? Alhamdulillahilladzi ja'ala al-yawma 'afiyatan wa ja'a bisyamsi min matla'iha. Allahumma rizqni khaira hadzal yawm wadfa'anni syarrah. Allahumma nawwir qalbi binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lalu misalnya kada hafal, ambil kitabnya, bawa baca nang ayat. Nyaman benar. Ya, hendak ada begitu tes lawan HP. Buka HP doa ini. Nyaman weh ini. Jadi HP itu ada mau kena membawa masuk surga HP tadi. Digunakan kan maslahatan agama. Itu gunanya. Ditimpa kayak gini lah nanti kadang-kadang mencari halamannya jadi buka aja kan. Ya kalau nyaman deh. Lalu kadang hafal kita membaca ini nang mana kada kitab nih. Nah itu bahasa seorang aja. Minta lawan ya Allah. Alhamdulillah itu segala puji bagi Allah. Alladzi ja'ala yaumal afiyatan. Allah Ta'ala yang menjadikan hari ini. Kita minta lawan Tuhan. Memuji dulu, lalu meminta lawan Tuhan. Ya Allah jadikan hari ini ulun afiat. Afiat itu yang kada bagarinya. Artinya hati kada sakit, awak kada sakit. Afiat ngarannya johir batin. Yang paham? Nyaman kan? Minta lawan Tuhan. Wajah bisamsi min matla'iha. Nah, dan jar telah datang. Ya, jaa itu artinya terbit dari matahari di tempat inya terbit. Matla'iha itu idarannya. Seperti matahari, kesehatan kita ini minta kepada Allah seperti matahari yang terbit. Pada ada yang menghalangi. Artinya kayak itu juga sehatnya kita. Zahir batin minta kepada Allah seperti matahari yang terbit. Doanya ibadah. Allahumma rizqni khaira hadzal yaum.
amunnya anu tuh maknanya pian bahasa kada bisa bahasa Arab maknanya di bawah tuh bahasa Latin supaya berdoa itu tadi menambah khusyuk sebab anu paham di arti itu paham jadi pian maknanya lah Allahumma rizukni ya Allah apa Allahumma rizukni beli urihmu beri ini kan minta lawan Tuhan minta beriakan rezeki Allahumma rizukni ya Allah beriakan rezeki ulun khaira hadal yaum nang rezeki tadi nang sebaik-baik ini hari jadi minta rezeki kebaikan hari ini kada ada kejahatan hari itu minta kebaikan aja pada hari itu libatnya lah doanya wadfa'ani anni syarrah ya Allah tulakakan artinya hindarakan bahasa kita daripada ulun syarrah kejahatan hari itu jadi kita minta kebaikan hari itu minta tulakakan kejahatan hari itu seharian ya Allah lah bagusnya doa ini maka meminta lawan Tuhan kabul kalau Tuhan berjanji kadang-kadang doa arti doa ta jadi kawah khusyuk semuanya paham Allahumma nawwir qalbi ya Allah nawwir itu berikan cahaya artinya kita cahayakan qalbi itu hati ulun nah ya nang tarang hati ta kita hendak minta tarang hati kalau rejen nah ini ia berdoa langsung kepada Allah dengan sembahyang sunat isyraq tadi Allahumma nawwir qalbi ya Allah tarangi hati ulun ia nang nyaman aja menuntut paham itu hendak mengamalkan tuh kena nyaman dan betarang nanti kita minta kepada Allah dengan binuri hidayatika dengan cahaya petunjuk pian ya ya nang rajin itu menuntut ilmu tuh berajin beribadah berajin mudah kalau kita mengamalkan lah amin Allahumma amin nah jadi ini amalannya supaya rajin kita ya beribadah kepada Allah lalu kita sambungan doa tadi kama nawaratal arda binuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin seperti barang yang nawarta pian cahaya akan al-ardo akan bumi dengan apa syamsika dengan matahari pian nah ya Allah bumi ini kada depeng kada bercahaya terus dengan sebab matahari dan abadan artinya seterusnya mbah ya Allah bila siang mau bercahaya pula itu malam kena berputar bercahaya pula abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin nah dengan pian nang rahmatika tadi dengan rahmat dengan kasih sayang engkau ya arhamar rahimin wahai orang nang pengasih penyayang maka sudah paham kita arti ar-rahman arti ar-rahim semalam ya kan orang baru itu ya bismillahirrahmanirrahim artinya Allah Ta'ala nang memberi nikmat nang besar-besar Allah Ta'ala nang memberi nikmat nang kecil-kecil berarti semuanya nikmat nang ada di dalam diri kita dan seluruhnya apapun nah itu semuanya barian Tuhan tapi bila Tuhan nang memberi pintalah itu adabnya ilmunya sudah paham tadi ar-rahman ar-rahim kan orang ngaji bahari tapi bila sudah nang memberi nang ganal nikmat nang halus nikmat berarti semuanyaan seluruh kenikmatan yang ada di wadah diri kita ini nah semuanyaan nikmat sehat nikmat mata nikmat apanya itu semuanyaan karena kasih sayang Allah pengamalannya apa itu ilmunya pengamalannya yaitu selalu kita minta kepada Allah kayak itu ada boleh minta ke lain kayak itu ya Allah nah tuntung udah itu kira-kira tawalah mengamalkan mana kada berkitab ini kan kada paham misalnya kita ya kan nah lalu itu bahasa seorang berarti walhasil kayak itu aja ya Allah jadikan hari ini ulun
sehat walafiat. Kayak itu aja nang anunya aja. Ya Allah ulun beri rezeki hari ini nang baik pada hari ini, kejahatan hari ini tulak akan ya Allah. Ya Allah cahaya akan hati ulun ya Allah dengan nur hidayah dia. Nah ya udah, lalu sepanjang-panjang kita luput pulang. Punya paham tadi kita menyakawa membaca kan bahwa kitabnya menang kisah kita nih kada kawa membaca. Nah itu dengan bahasa surah. Ya Allah hari ini ulun apiatakan. Nah kayak itu aja. Ya Allah beri rezeki ulun hari ini nang baik-baik aja seharian. Tulak akan seharian ini balak lawan ulun. Nah udah. Ya Allah cahaya akan hati ulun dengan nur ma'rifah. Artinya selalu ingin tahu tentang kisah Allah. Nah ini nang larang. Ini doa orang ahli, orang wali Allah Ta'ala tuh kayak itu mereka minta panjang umur, itu selalu berdoa ya Allah tambahi ma'rifah kepada pian kayak itu dah. Dan minta panjang umur mereka itu untuk mengenal Tuhan dia bertambah. Ada kita belain bang rajin lah kita orang awam minta sehat bagus saja juga. Minta duit banyak ya semuanyaan tadi. Bini banyak misalnya kita minta sehingga kita berlibat. Ada orang minta ma'rifah kepada Allah. Nah mulai tapi bagus saja juga minta-minta yang lainnya kan disuruh juga ya. Minta lawan Tuhan itu disuruh malah berpahala. Jadi pintai aja tapi nang terutama kena minta ma'rifah kepada Allah. Makanya itu kena kadarnya. Bagus benar nih. Binuri ma'rifah ya qalbi binuri hidayatika kama nawaraka arda binuri syamsika abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nah bagaimana tanya kita habis syaratnya sembahyang berjamaah ya. Lalu kita kawan mereka bebandir dunia kada kalau semalam. Lalu dapat pahala haji lawan umrah. Ya Allah, ada gampangan pahala haji umrahnya dapat pulang. Dan setelah itu adab siang ini adab siang. Maka Jasidin sembahyangkan pula akan sunat istikharah 2 rakaat. Inilah lafaz niatnya. Usolli sunatal istikharati rak'ataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Nah, seperti yang lagi akan datang kaifiatnya di situ. Belum lagi. Nah, jadi sembahyang istikharah ini belum caranya belum lagi. Tapi sidin memadahkan akan datang di sidin kaifiat itu cara. Nah, ibadah untung salam. Nah, baca di sidin olehmu. Nah bismillahirrahmanirrahim. Allahumma kun wijhadi fi kulli jihad wa maqsadi fi kulli qasdin wa ghayati fi kulli sa'in wa malja'i fi kulli shiddah wa hammin wa wakili fi kulli amrin wa tawallani tawalliya mahabbati wa inayatin fi kulli hal. Nah itu alamun kada bisa bang. Nah lalu kita bahasa saurah kayak gitu. Nah bang kan kita bakasnya tadi kada kawat tadi kada biasa mengaji nih. Nah lalu kita hendak juga berdoa jadi kita minta akan artinya semuanyaan yang kita perbuat ini tadi supaya menjadikan jaga ibarat tuh pekerjaan kita nih yang baik. Nah apa itu masalahnya kan minta istikharah itu artinya minta pilihan kan. Ini ada kinersidin ma'anu akan yaitu perkara suatu nang kada kita kawa misalnya rial rambang kan bahasa kita kampung rambang sesuatu gawian. Nah itu tak sesuatu gawian itu rambang. Misalnya kita hendak gawian apa yang cocok kan kita. Padahal adabnya itu sembahyang istikharah. Kayak itu ada kita rajin minta pendapat pina
tidak tangguhakan. Nah ini pada guru misalnya, tapi bagus saja bang, tapi gawi dulu ini kayak kita adabnya dah. Jangan ke dukun kita buka. Nah mbah dukun apa gawian ulun nang cucuk. Nah alih galan. Jangan di sini. Jadi kita berdoa sembahyang istikharah, yaitu ya Allah pilihkan nina nang baik gawian ulun. Nah, gugurakannya kenapa? Itu pilihan. Tapi menggawi itu aja di lain itu dilajari beberapa kali ya. Menggawi. Jadi gugurakan orang tina itu aja nah ya itu tuh pilihan Tuhan. Maka di kitab lain itu bila sudah Allah Ta'ala memilihkan itu, lalu kita gawi itu semuanyaan kebaikan. Nah walaupun bertentangan lawan nafsu kita, timbul kadepas ya, tapi itu semuanyaan kebaikan. Nah ini hebatnya sembahyang istikharah. Paham? Kita bahan ini tadi pang lagi kita lupa ini jarang malah kita dari di bahari itu pian ada peguruan tuh di guru tua jadi itu terkenal guru istikharah. Jadi hendak tulak maajar aja sembahyang mulai istikharah ya ini pak adabnya sih kita minta kebaikan tulak tadi untuk maajar bayar istikharah. Alhamdulillah ada kita barang aja apa jaga ibarat anu tuh wayah ada hajat sidin mengamalkan udah kita wayah-wayah barang. Nah apa aja sidin setelah itu maka engkau kerjakan hajatmu itu. Nah ya kan sudah sembahyang tadi. Demikianlah engkau kerjakan pada tiap-tiap ada hajatmu yang tak dapat tidak mengeluarkan akan dikau daripada masyghul dengan zikrullah. Nah, nela dengan zikir. Jarsidin tiap-tiap ada hajatmu tadi tak dapat tidak mengeluarkan akan dikau daripada masyghul dengan zikir. Artinya gawi itu nah lalu sambil beringat kepada Allah dan hendaklah engkau niatkan pada pertengahan pekerjaanmu itu berpaling kepada hak Allah Ta'ala daripada pekerjaan itu. Masya Allah lah. Mudahan kita kau menggawi inilah jarang kita ya lah. Maka jikalau tiada bagimu hajat, ini kata hajat, kemudian daripada sembahyang 2 rakaat sunat istikharah itu, maka hendaklah engkau mengaji Al-Quran. Ini kan bagi ada hajat saja, ya kan? Maka kita ini bilang bahajat terus ya kan? Hajat hendak ke padang, hajat hendak keluar rumah. Tapi ini kita nang awam aja tuh, artinya ada hajat keperluan nang luar biasa misalnya masalah dunia misalnya ya kan ini begawi itu apa nang cucuk minta lawan Tuhan yaitu sembahyang istikharah. Di dalam kitab lain itu biar ada gampangan orang nang mengajarkan istikharah lalu digawinya nang pilihan Allah tadi, disitulah jar semuanyaan gawian itu tadi dalam kebaikan semuanya. Walaupun kita bertentangan hasilnya, tapi pilihan Tuhan kalau sudah, itu hebatnya. Apalagi pas akhirnya nyaman, kan kayak itu. Untung lah. Tapi kita tadi rajin karena kita keawaman kita tuh rajin, ya. Kalahin dulu kita, apa tawasul. Nah, datangi guru kita kayak itu dulu. Menyakawa itu kewi ini hanya regina kawa dari guru. Nah, artinya doa restu biar doakan ada pangulun sembahyang istikharah ini penghasilnya. Jadi sini doa bagus di sini Al-Fatihah. Nah, ada ini kata apa nang bagus. Anu di sini gawi ya bagus saja juga bang, tapi kan sebagai istirahat adalah jadi di gawi lah dalam ada hajat itu tadi. Apalagi hendak babini misalnya pilihan banyak. Nah
Gugur akan siapa nang gugur itu aja hati pindah kada katuju. Sudah kada katuju tulis sebuting ajaran banyak ibigiannya kuncangnya gugur si galuh itu aja. Nah semuanyaan tulisannya nang si galuh itu tapi banyak istikharah. Indah lagi kada ada lagi nah kita berusuk cinta bang sudah lawan si galuh tapi pakai istikharah ini. Tapi bila sudah itu berarti perkawinan itu di dalam kebaikan semuanya. Ini hebatnya istikharah. Fadilat istikharah nih. Lalu kita menggawe semuanyaan bini kita itu berapa tahun, berapa anu sampai habis umur di dalam kebaikan. Sebab itu udah pilihan Tuhan. Walaupun kita menjalani dalam hidup ini tertatih macam-macam. Enggak batu sandungan. Tapi di dalam kebaikan semuanya. Nah ini hebatnya istikharah. Tadi sudah kita ya kalah memilih-milih enggak ini. Nah pang sudah beranakan. Barangkali punya hendak ma'anumi dah. Kalau kan ilmunya nih hendak ma'anumi misalnya ya kah. Kayak di ulun nih kan berdua nih kan pinanya nih murak dulu seberatan. Nih kita nih lah. Lalu hendak ma'anumi banyak kena pilihan. Nah istikharah. Nah, jadi kena insya Allah nang Tuhan tuh pina sayang jalawan nang anum pulang pina sayang jalawan Tuhan. Nih berkat istikharah itu kisahnya aja bang lah. Misal benar aja bang. Kena sarikan bini Tuhan. Artinya digawi kalau ada hajat nang mendesak itu benar aja sembahyang istikharah nih. Nah paham aja itu adalah doanya tadi minta kebaikan ya kita. Nyaman ya. Maka jikalau tiada bagimu hajat, ini kan hajat tadi sudah ini tadi lah. Baca aja dulu lah. Kemudian daripada sembahyang 2 rakaat sunat istikharah itu, maka hendaklah engkau mengaji Al-Quran. Misalnya kada ada hajat tadi tuntung sembahyang sunat isyraq, kada ada hajat kalau kada usah di sini. Artinya awalnya ada hajat saja. Nah, maka hendaklah engkau mengaji Al-Quran di sini siang itu. Pagi nilai hadapnya nih, atau berzikir di sini, atau mengaji ilmu. Ya namanya tulakan ada majelis ilmu pagi ini orang sekolahan lah yang memberi manfaat kepada dunia dan akhirat seperti yang lagi akan datang sebutannya adabnya nilai. Maka apabila sampai sekira-kira 1/4 hari, nah ini 1/4 hari nih jam 9 lah 1/4 hari itulah jam 8-9 lah. Maka hendaklah engkau jasidin perbuat sembahyang sunat duha 2 rakaat nang sekurang-kurangnya. Sunat duha itu 2 rakaat tuh nang paling kurang. Tahu 4 rakaat. Nah, hendak 4 ya. Atau 6 rakaat jasidin atau 8 rakaat. Nah ini karena sekalian bilangan rakaat yang tersebut itu tersebut di dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitab Munakib Siseman itu 8 rakaat yang paling afdal jelas yang paling bagus. Tapi sekurang-kurangnya 2 rakaat. Ini adab harus nih. Maka jikalau hendak engkau simpankan, ringkaskan artinya nih kepada 2 rakaat 2 inilah lafaz niatnya. Ya kan? Usolli sunat duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Aku baca. Itu jasidin usolli sunat duha ya kan rakaataini. Anudot lawan hafwa. Usolli sunat duha rakaataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat lillahi ta'ala. Maka baca ulihmu pada rakaat yang pertama kemudian dari suratul Fatihah wasamsi wa duhaha. Nah ini terpanjang ayatnya ini. Misalnya kada hafal tadi ya qul huwallahu qul ya qul huwallahu. Dan engkau baca pada rakaat yang kedua kemudian daripada suratul Fatihah wal laili idza yaghsha. Nah terpanjang juga kalau
Dan apabila selesai engkau daripada mengerjakan sembahyang 2 rakaat itu, maka banyakkan ulihmu mengucap istighfar. Ya sidina, ya kita membaca tasbih istighfar, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ya kan. Macam-macamnya ada yang baca astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul wa atubu ilaihi rabbi firli. Macam-macam istighfar. Dan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, namun baca salawat sallallahu alaihi Muhammad, ya, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, ya, berapa ratus kan misalnya, berapa ribu banyak kawan. Tapi kita ini kan rajin kebiasaan di kampung ini bagawi lah, bagawi kan. Itu barang jaka ibarat sambil tulak tukah kita, sambil berbaju, sambil apa pokoknya istighfar dan bersolawat, kayak itu benarnya adab nih. Jadi gawian itu kita sudah paham, yaitu mbah menghidupi keluarga, jadi semuanyaan itu jadi wiridan juga. Jadi bapak luh baliir bapak anas itu semuanyaan dinilai Allah, ilmu alat adalah. Jadi niat juga dahulu, nya amal ini niat nang ianya. Hanya kena tasdik bil amal. Kayak itu niat dahulu. Amun kada berniat, nah itu bang gunanya kita belajar ini. Dan kita lah dapat mengamalkan ini. Amin. Allahumma amin. Dan setelah itu jasidin maka baca ulhimu. Nah ya kan. Nah, punya kita menurut di dalam kitab inilah wayah nang imbah pagi bang judulnya lah hendak tulakal itu membaca istighfar, membaca selawat lah pagi itu lah. Ada nang sekolah-sekolah tadi ini adab-adabnya ada nang kita apalagi sudah tua istilahnya banyak istirahat tuh ini ya. Bagaimana kita. Nah, lalu jasidin setelah itu maka baca ulihmu. Masih langsung melajari subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim adada khalqillah wa bidawami mulkillah 10 kali ya sini. Ada visi wiridan. Setelah itu maka baca ulihmu akan doa barang yang engkau kehendaki. Sembahyang sunat tadi duha tadi. Baca ini aja 10 kali. Lalu kita berdoa kemudian daripada sembahyang dahulu itu. Ada kira-kira lah. Sembahyang sunat duha lah. Minta bakar-bakar ini bakar rasa. Minta. Sama nang dikisahkan semalam lah. Syekhuddin ya lah. Nang Syekhuddin dah. Diberi gurunya ya Allah minta. Kisah cinta betagar. Di sini kan ada dikisahkan lah, balon lagi lah. Tuh ada pian semalam gitu ya. Pian gak ada turun semalam. Waktu maulidan lah semalam. Diberi oleh Guru Udin doanya. Ini cinta betagar lah. Siapa semalam Nur Habibah. Nur Habibah ini bisi kuitan Khadijah. Khadijah ini tadi balu 5 tahun. Nah itu kisah. Sudah itulah ada dikisahkan. Itu semua sama itu doa. Ini ya Allah. Bila rezeki ulun tu di atas langit turun akang. Oh ya Allah kayak bakarasan malah. Bila di dalam bumi ya Allah keluarakan. Bila jauh barakan. Bila nganih mudahkan. Oh kayak itu doanya tuh minta rezeki. Ya jadi orang tuh mengamalkan sunat doa ini para rezekian aja. Kayak itu. Habislah syahdan kisah lain. Tiada sembahyang rotibah pada antara terbit matahari hingga gelincir matahari. Enggak ada. Matahari itu melainkan sembahyang isyraq. Nah ya, kada ada pang ba'diyah subuh kada ada. Paham aja itulah. Dan sembahyang duha itu juga. Ya ada mengatakan isyraq itu ya duha aja, ada juga itu di kitab lain.
Maka jika ada yang lebih waktu daripada yang demikian itu, maka hendaklah engkaunya kerjakan di dalamnya sesuatu daripada 4 perkara. Ya. Tapi bila kada ada nangka itu tadi 4 dari adab kita ini. Nah kan kayak itu kalau tadi jadi, maka jika ada yang lebih waktu daripada yang demikian itu sudah kita wiritan tadi. Ada lagi waktunya Siden, maka hendaklah engkau kerjakan di dalamnya sesuatu daripada 4 perkara. Nah ini seharian menghadapnya nih sampai gelincir kalau tadi. Perkara yang pertama Jasidin, hendaklah engkau kerjakan di dalam waktu itu menuntut ilmu yang memberi manfaat. Nah, pagi tadi pada agama ya nang ada majelis lah misalnya mana tulak alamun kadahar tadi paham ini. Dan jangan engkau masgul tuh ya bagawian bahasa kita kampung dengan ilmu yang lain. Jangan ya mengaji yang lain, nah ilmu nang manfaat lawan agama daripada ilmu yang memberi manfaat pada agama itu. Nah itu aja yang dikaji lah. Nah, seperti ilmu yang lebih daripada yang dipardukan atasmu fardu ain, seperti yang kerjakan oleh kebanyakan manusia yang tiada mengambil ilmu kepada guru yang baik lagi mursyid. Nah Jasidin banyak manusia tersalah ambil tahu kaji aja, padahal fardu ain belum. Aturannya fardu ain pada dulu. Nah ini ya, fardu ain itu 4 macam. Kalau semalam 3 macam lah. Tauhid, ya kan, fikih, sakadar nang kita gawe, ya kan, lawan tasawuf adab. Nah itu dah. Lalu nang lainnya misalnya, hari ini kita fardu ain, ini adab pun. Nah itu dah. Jadi kita alhamdulillah benar pengajian ini lah. Tauhid sudah, Tuhan sudah. Jangan beribadah kayak itu. Itu pulang soh, ya kan, soh batal amal ya pikir. Alhamdulillah sudah sembah sekadar nang kita gawi juga. Mbak kita ini kada jadi guru, kada jadi kundat kada juga ya. Artinya nang gawian kita kaji. Seperti sembahyang ya kan. Kita kaji ilmunya itu fikih membicarakan sohbat salahnya nah, itu adabnya pulang ya ini nah adabnya nah untung banget tapi kita waktunya malam kan nah. Dan kata Hujjatul Islam lagi guys ada mana tidak nyaman dijurungin lah berapa sudah kami 3 jam banget ya. Ini berapa jam ada lah. Dan kata Hujjatul Islam kita tarsakan kan kita rame aja juga lagi ya. Al-Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, ilmu yang memberi manfaat pada agama itu yaitu yang menambah takutmu akan Allah Ta'ala. Itu ilmu yang manfaat yang wajib kita tuntut dah. Nah, jadi memadahkan nang bertambah takut lawan Allah. Nah, berarti nang lainnya kan ada. Dan nang menambah pula penglihatan hatimu dengan aib dirimu. Nah, dia nang belajar ilmu tasawuf bahwa tahu kita keaiban diri kita. Ya Allah. Ya adab ngarannya. Banyak benar kita ujub, misalnya takabur, sum'ah, banyak penyakit tidak. Masih ada penyarikan kan ada oleh teh aib diri ngarannya. Dan menambah pengetahuanmu dengan ibadah nabi ini sahabatalnya misalnya kepada Tuhanmu Azza wa Jalla dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia nih hadapnya tasawuf ya kah dan menambah gemarmu kepada akhirat. Nah itu kan yang wajib. Nah, ilmu manfaat nih Imam Ghazali garis bawahi dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu. Nah ya kan yang belajar tadi aku amunya ujub beramal berarti rusak amalku. Nah kayak apa supaya kada rusak ya nang mengaji sekalinya semuanya pertolongan Tuhan. Tapi bila sudah Allah menolongi berarti seorang kada ada bisi daya upaya Tuhan.
Nah, lalu kadada bisi merasa ya kan aku ini tadi hebat bana beramal, aku ini tadi rasa banyak beramal. Nah salah. Tapi punya sudah menyandarkan semuanya tadi pertolongan Tuhan, disitulah kita ikhlas. Nah kayak itu tuh ikhlas. Bisa sedin aja sama ini. Nah, hingga engkau peliharakan akan dia supaya amal tadi kada hancur. Dan melihatkan dia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Nah itu ilmu yang manfaat. Amun aku ini kayak ini, nah aku tertipu. Nah ya kan. Dan jasidin segala ilmu yang disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Bidayatul Hidayah. Nah ada itu. Bidayatul Hidayah. Ya ini juga rasanya lah. Bidayatul Hidayah lah. Imam Ghazali ini Hidayatus Salikin. Ini kan Presiden menyatakan bidayatul hidayah itu yaitulah ilmu yang memberi manfaat. Nah, ya ini nah, ya kan seperti yang hamba terjemahkan ilmunya itu di dalam kitab ini. Nah ya ini, nah kan karangan Imam Ghazali Bidayatul Hidayah. Lalu disarahkan Sidin bahasa kita. Ya ini kan Bidayatul Hidayah ini. Nah, dibahasakan oleh datu kita, ya. Ya, kitab ini Bidayatul Hidayah. Anu Sidin mengambil baca Sidin Bidayatul Hidayah, ditulis Sidin bahasa kita. Nah, ya ini. Nah, ya kan. Dan jadi kita alhamdulillah berdoa ini ngarannya mengaji nang ini ya. Untung benar yang Dan demikian lagi jasidin tersebut ilmu yang memberi manfaat itu di dalam kitab Ihya Ulumuddin ini ganang 4 jilid lah, di dalam kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin bagi Imam Ghazali. Dan demikian lagi ilmu yang memberi manfaat itu tersebut di dalam Minhajul Abidin lah. Nah, minhaj nih. Ini ada dipelajari aja ini di sekolah. Dan kitab Arba'in fi Usuluddin bagi Imam Al-Ghazali pula. Dan demikian lagi segala ilmu tasawuf seperti kitab tasawuf yang karangan Syekh Abdul Wahab Asy'arani rahimahullah taala, yaitu yang bernama Midrajus Salikin, dan kitabnya yang bernama Al-Udul Muhammadiyah dan Al-Udul Masyayikh, dan kitabnya yang bernama Jawahir wa Durar, dan kitabnya yang bernama Al-Waqid wal Jawahir, dan lainnya daripada karangannya. Nah, banyaklah. Ini nang presiden memadahkan nang kitab wajib kita tuntut manfaat. Dan ilmu tasawuf itu semuanya ilmu yang memberi manfaat pada agamamu dan akhiratmu. Dan demikian lagi segala karangan Syekh Ibnu Athaillah seperti kitab yang bernama Miftahul Falah, dan kitabnya yang bernama Tanwir fi Isqati Tadbir, dan kitabnya yang bernama Al-Hikam. Nah, dan yang lainnya banyak lagi itu manfaat terus. Dan seperti kitab Awaribul Ma'arif bagi Syekh As-Sahrawardi dan Qurtubi dan apa itu? Sepertilah. Dan seperti kitab Ar-Risalatul Qusyairiyah. Nah, Risalah Qusyairiyah. Nah, itu adab-adab. Ini pernah Abang Guru membaca ini. Risalah
Muara Kusyairiyah nih. Ada kita alhamdulillah sempat belajar. Dan lainnya yang dinamai kitab-kitab tasawuf. Nah ini Sidin mengadakan namanya hendak mengaji kitab itu kaidah tasawufnya. Dan hasil bahwasanya segala fan ilmu tasawuf itu semuanya ilmu yang memberi manfaat pada agama di dalam dunia dan akhirat. Ingat situ dulu lah. Nah, sadang lah kita. Nah kita sambungin insyaallah minggu akan datang. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa hadzal fannu min al-'ilm an-nafi' qad jama'nahu fi kitab Ihya Ulumuddin. Nah, lanjut itulah. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan berkat kita hadir di ilmu yang mulia ini, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa-dosa ibu bapak kita dan keluarga kita, dan segala hajat dunia kita akhirat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mati beriman yang sempurna, menjadikannya ila hadratin Nabi al-Fatihah. Ya Allah. Sallallahu Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Allahumma qulna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa qulna bi taqwa jamil wal afiyah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina bi hudaka waj'alna mimman yusari'u bir ridha wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa aswaq wa hasbunallahu wa ni'mal wakeel. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.